Bazalwane sitawufundza encwadzini ya-Isaya. Haleluya. Nginga ngingathi kushaywa livalo kancane ngoba bazalwane uNkulunkulu tinto takhe uyatifakazela. Praise God. Nginakile lokho ukuthi asathandaza nje babe Mkhwanazi uyithintsile le ndzaba. Haleluya. Sitawufundza ngendzaba lapha khona uNkulunkulu akhuluma ngekusingathisa emanti. Praise God. Sitawufundza ku-Isaiah chapter 41. Sifunze verse 17 siyofika ku verse 20. Haleluya bazalwane. Sitawucela make sifunda usifundzele. Jesus. Isaiah chapter 41 verse 17. Labamphofu nalabaswele batfungatsa emanti. Kodvwa kute. Tilwimi tabo tomile ngenxa yekweswela emanti. Kodvwa mine Simakadze ngitabevela, mine Nkulunkulu waka-Israyeli, ngingeke ngibashiye. Ngiyawukwenta imifula igelete etindzaweni letiphakeme letilugwadvule, netiyalu ekhatsi etihosheni. Ngiyawugucula lihlane libe titiba temanti, nemhlaba logagadzekile ube tiyalu temanti. Ehlane ngiyawubeka umsedari, nemgamba, nemgamba, nemabovana, nemincumo. Ngiyawumilisa tipheshula eveni leligagadzekile, imferi nemsayipuresi kanye kanye, kuze bantfu batewubona bati futsi bacabange bese bayacondza kutsi sandla saSimakadze lesente loku, nekutsi Longcwele waka-Israyeli ukudalile loku. Haleluya. Liphilile Babe livi lakho emini. Siyabonga Nkosi ukuthi Ngalo Babe wethu loyingcwele ufuna kusakha Nkosi. Ngalo Babe ufuna kusiphakamisa ususe emandleni Nkosi usibeke kulamanye. Ngalo Nkosi livi lakho ufuna kuselapha Babe wethu loyingcwele. Ngalo livi lakho Nkosi ufuna kusithumba usithumbele kuwe. Siyabonga ke Nkosi ukuthi kude Babe lokungalivimba nakunye uNkulunkulu ngokuthi ke wena Babe evini lakho liyakhalipha Nkosi. Oh, Lendlula inkemba lelo nto enhlangothi tombili. uNkulunkulu wethu loyingcwele Siyavuma ke Nkosi kusentshetwa ngilo nanamhla emini. Siyavuma Nkosi kuphakamiswa ngilo Babe lisuse zingeni. Lisibeke kulelinye Baba wethu lengcwele ngalo sigcwalise ngemandla lamasha Nkulunkulu wethu. Ushito njalo Babe evini lakho uthi ke Nkosi labakuwe batawugijima babe bangakhathali. Baba wethu lengcwele chubeka ke Nkosi usebenze ngalo. Umlayeto wakho Baba ufike unjengoba unjalo Nkulunkulu. Asifuni Nkosi kulihlephula, asifuni futhi kulengeta. Alisebenze Babe timpilo tethu ngegama lika Jesu Kristu. Mana njalo Nkosi yethu. Amen and amen. Hallelujah. Bazalwane lasifundza khona nginike lenkulumo yami isihloko ngathi uyakusuthisa koma kwethu. Hallelujah. Ngathi he quenches our thirst. Hallelujah. Bazalwane lasifundza khona sifundza ngekubhala Haleluya kwa eh, kwa Isaiah haleluya umprofeti waNkulunkulu. Livi laNkulunkulu lilandza ngekuthi la kwenteka khona lamavilanga kunganasikhathi bantwana baka-Israyeli bathunjiwe bazalwane haleluya baseveni lekuthunjwa lithi ke kulesikhathi lapha uNkulunkulu ngazuthi bese abona ukuthi esivaleveni lekuthunjwa balahlekelwa lithemba haleluya ungazi ukuthi sebayanculancula praise God ungazi ukuthi sebayana nangekuthikhohlwa ukuthi babobani haleluya bazalwane lithi ke leli laNkulunkulu ubisela ke uNkulunkulu lithemba lampilweni yabo praise God kungakho ke Isaiah akhuluma lamavi kuyo kubo haleluya lithi manje Labo labampofu nalabeswele bajungatha emanti kodwa kude tilwimi tabo tomile ngenxa yekweswela emanti. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka lokho ukuthi esilabamhana baka-Israyeli vele basevele lekuthunjwa bazalwane. Bomile. Haleluya bazalwane. Ababomi nje emphefumulweni kuphela bazalwane nasenyameni lucobo. Bomile. Bazalwane kude longatholakala ajabulile asevele ekuthunjwa. Haleluya. Kunalapha livi laNkulunkulu khona likhuluma ngekuthi baze bakhuluma bathi singayihlabela kanjani ingoma yaseJerusalema sithunjiwe. Haleluya bazalwane. Lokukhomba kona lokuthi bebomile. Haleluya bazalwane. Ngiyanakakela ukuthi nasikhuluma ngekuthi umuntu uphuwa noma ke ubuthakathaka njengoba libeka leli laNkulunkulu ukuthi labambofu. Haleluya. Ngesiswati sethu nasilandzela leli gama lekubambofu, asimane silisebenzise bazalwane, sikhuluma ngekuthi lokuphuya kusuke sebendlulele. Praise God. Bese sithi ke lo muntu loyo umbofu. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi nasikhuluma ngekubaphuka sikhuluma ngekuthi nalamphefumulweni wakho nje ucindezelekile. Haleluya. Uwiki, ubuthakathaka. Haleluya bazalwane. Uphelelwe ngemandla. Kulesinye isikhathi ubuthakathaka mshinyameni. Haleluya. Awusiye lophilile. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi impilo yethu, our health iyaba buthakathaka. Praise God. Lithi ke leli laNkulunkulu, uNkulunkulu labo labanjalo uyabeva lokuthi bomile balangatelele emanti. Haleluya bazalwane, nawomile usuke usesimeni sekuthi ungathatha noma engayini loniketwa yona ukuthi ingakusita kulokoma lokiko. Haleluya bazalwane, kulesigaba labome ngaso. Haleluya bazalwane, lithi leli laNkulunkulu letilwimi tabo tomile. Haleluya. Ngiyanaka lokuthi nakuthiwa womile uzofika esigabeni sethi uzuve ngazuthi lolu lwimi lekhathi lomile, kugcina sekumatima nekukhipha speech. Haleluya bazalwane, kumatima even ukukhuluma. Haleluya. Kodwa ne khona lapho uthi uNkulunkulu uyabeva. Haleluya. Lokhu ngenta ngithibuthe ukuthi keja Nkosi usiva kanjani nangabe sesobe sefika esigabeni sokuthi asisakhona kwakona lokukhuluma kuwe. Haleluya. But ukuthi wena uyasiva. Haleluya bazalwane. Kungitshela ke lokho ukuthi uNkulunkulu uthandaza kwethu akusiko lesingakukhipha ngemagama kuphela, because uyati uNkulunkulu ukuthi kukhuluma kuhamba kuhambe kuphele. Haleluya. Kunesimo lokho ufika kuso utikhandze ubuthakathaka ngendlela yokuthi awusakhoni nalokukhuluma. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka ukuthi nakuthiwa uyagula ncine sowusesimeni sewungahamba noma nini. Khuluma ngegula bazalwane, kugula lokusezingeni lelikhulu kakhulu. Haleluya. Lithi ithi indalo into yokucala leyayivaleke kumlogula kokukhuluma. Praise God. Ngiyanaka ke lokuthi uNkulunkulu uthi usiva khona lapho, lokukutshela ukuthi by groaning, kububula kwemphefumulo wethu, because ungavaleka umphimbo ungakhona ukukhipha livi, kodwa uNkulunkulu lohlala ekusitheleni uyakhona kuva nakububula lokuqhamuka ngaphakathi. Haleluya bazalwane. Iyadzabuka bazalwane inhliziyo, udzabuka umphefumulo such that uhluleke ukuvula umlomo uthandaze. Haleluya bazalwane. But lokho kububula, leyo ndlala, haleluya, uNkulunkulu wethu uyithatha njengemthandazo kuphela nangabe wena uyathi ukuthi lusito lwakho luvelaphi. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi siyoma somele ukuthi uNkulunkulu kube ngathi uyavala yonke iminyango lapho ekungachamuka khona, noma ke lapho esibuke khona ukuthi usito lwethu luyakuvela khona. Haleluya bazalwane. Kube ngathi yonke into isigucukele ngenxa yokuthi uNkulunkulu ufune lemehla zagucuke ati ukuthi lusito lwethu luvela kuye. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi siyathandaza kube ngathi kude lokwentekako. Haleluya. Uyathi kukwenteke into loyithandazele iminyaka, kulesinye isikhathi uzuyinikelele bazalwane, uyithandaze ngenxa yokuyidinga lento. Haleluya bazalwane. Ingachamuki ngale ndlela boyibone ngayo. Haleluya. Kanti uNkulunkulu kumele ukuthi ufuna lamehlo akho agucuke kunako lokucabangele kona wena ukuthi isito lakho liyawuqhamuka khona. Haleluya. Ize lamehlo akho nengcondo yakho yati ukuthi lisito lami livela kuJehova. Haleluya. Usho njalo Davide uthi ngawuphakamisele emehlo ami etintsabeni lapho kuyawuqhamuka khona lisito lami. Haleluya bazalwane. Ngicabanga ukuthi ngalesikhathi Davide abhala leli culo lesihlabelelo lesi bazalwane, kunento lebekayibonile abeke wathemba Davide ukuthi engcine umndeni wakubo ungamelekelela entweni thide. Haleluya. Esimeni labhekene naso langachamuki isinto. Haleluya bazalwane. Wabuka ukuthi engcine bomnakabo kukhona isinto labangayiprovide the moment langachamuki. Ekugcineni kwabo konke walibona isinto lakhe lichamuka kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Nathi-ke kuloko koma kwethu, ngoba kuliqiniso bazalwane, as long as siphila kule mpilo yalamhlabeni siyoma, liyasifikela lithumba lekoma. Haleluya bazalwane. Uthi ke uNkulunkulu kuloko koma kwethu asiconze kunye, uthi yena uyasiva. Haleluya bazalwane. Uthi manje kuloko kukhala kwethu uyasiva yena. Uyathi uyamcaka ngoba usiva esikhathini la kungasaphumi igama khona, but uthi uyasiva. Haleluya. Lithi ke leli laNkulunkulu, mina Simakadze ngitabeva, mina uNkulunkulu wakaIsrayeli. Bese uthi ke laphela khona lo verse 7, luthi ngingeke ngibashiye. Haleluya. Lokusho ukuthi noma ngabe lesimo singatholakala sikwende utikhandze ungene emgodini longakanani bazalwane. Uthi ngeke asishiye. Haleluya. Haleluya bazalwane. Uthi uyasiva futhi ngeke asishiye. Praise God. Nangabe ke bazalwane somile esikhathini lesiningi ngishilo phambilini ngathi sigadza lokukhwentsha lokoma kwethu ukuthi kungachamuka noma engangikuphi. Ave kubuhlungu bazalwane ukuthi kulesinye isikhathi sithi ngisho sesilitholile leli thuba lekungena kulo mbuso kaNkulunkulu kuthi kungasifikela lokoma sithi khanze sesibaleka la mthombeni wekuphila lo mthombeni wemali ekuphila Sibuyele ehlane bazalwane emnyameni haleluya ngenxa yokuthi siyathiswa koma sithi kade simshiya phansi uNkulunkulu nempilo lasibitela kuyo sibuyele eveni haleluya ngenxa yekuyofuna indlela yekuvimba nakoma lesikuvaka haleluya bazalwane encwadini yaMatewu uthi wotani kimi nonke nina lenomile nalenikhathele haleluya uthi mina ngiyanisuthisa haleluya bazalwane Ungaze uthi uNkulunkulu sowusibuke kungemalanga asibona lokuthi koma kuyasiyathisa haleluya sibantu sigcine sishiye nje indlela yethu sigcine sitholakala sifike endaweni lekungakafanele nekuthi ngasifike kuyo haleluya bazalwane nangichubeka ufunza lapha ku verse 18 lithi ngiyawu Ngiyawubona imifula igelede etindzaweni letiphakeme, lelugwajule netiyalwe khatsi tihoshele. Ngiyawugucula lihlane libe titiba temanti. Haleluya. Nemhlaba logagadzekile ube netiyalu temanti. Praise God. Hey bazalwane ngithe namfundza lo verse 18 ngafikelwa kumangala ukuthi Nkulunkulu usitshela lana ukuthi angeke nje ase asinike emanti ekunatha kumbe ngenkomishi noma kumbe ngetigubhu bazalwane ngeke asitalele nangelithanga uyathi ke lokhu kumangalise kakhulu ukuthi uphambana nalendalo lesiyadinga uNkulunkulu haleluya bazalwane uma athi nje na ngiyawubona imifula igelede etindzaweni letiphakeme letilugwajule bazalwane nasikhuluma ngendzawo lephakeme sikhuluma ngendzawo le leyihill haleluya uthi uyawukwenta imifula igelede letu bazalwane siyazi ukuthi indalo ithe mali aya ngekukwelekeke entsabeni bese sayehla ihlele ndazi haleluya but uthi yena uyayigeletisa letu haleluya bazalwane uthi hayi nje tintsabeni kuphela but etintsabeni letigagadzekile which means i-desert yetintsaba haleluya bazalwane uthi ugeletisa lemifula khona lapho leni because ubone koma kwethu haleluya wakuva lokukhala kwethu then wase uya take over haleluya bazalwane lithi ke lelivi nawuchubeka nalo verse 18 uthi manje eh netiyalu ekhathi tihoshela haleluya bazalwane ngebuncane bami ngike ngaba nalo lithuba lekuthi ngihlale endzaweni letishaya sa high feld haleluya ngiyakwati kubona siyalu haleluya but ngisathi siphuma phasi nentsaba haleluya kuba intsaba bese laphasa lentsaba uvumbuka khona emanti laphuma phasi namule sithi spring haleluya bazalwane Angikake ngasibona ke siyalo phansi kuveli. Haleluya bazalwane. Nasikhuluma ngeveli esikhathini esiningi sikhuluma ngekuthi ngala nangala kunentsaba noma ke kunendzawo leya ngekuphakama. Then lapha phasi bese ke kuba iveli. Haleluya bazalwane. Angikake ke ngathi ibona tiyalo tivumbuka kuveli. Haleluya bazalwane. But ukuthi yena uyalivumbula khona lapha ekhathi esigodini. Haleluya bazalwane. Lelithi livi lakhe noma kuhamba esigodini selithumile kufa. Angikwesabi lokubi ngoba yena unami. Lokusho ukuthi bazalwane uNkulunkulu wethu uyayiphikisa vele i-nature because i-nature ithi nakungene esigodini nakanjani bosidlani babhace esigodini bazalwane because la ufike khona utikhandze indlela yakho iphelelwa nekuthi nawufuna kubaleka ungabaleka ubheke ngakuphi haleluya but lithi noma ngisesigodini selithuntile kufa yena unami haleluya nanyalo ke bazalwane uthi uNkulunkulu yena nasekumele akhwentshe koma kwakho utawukhipha tiyalo ekhathi into lengakavami nature haleluya bazalwane haleluya uthi emhlabathini longakadzekile utawuba netiyalo temanti Site bazalwane indzawo la Swatini legagadzekile le le desert. But silitholile ithuba lekuyibona. Kuma TV nalabake bahamba babheka kona media kune kune desert lesabekawo lapho lekude lithemba lekuphila. Hallelujah. But uthi uNkulunkulu yena lapho uvumbulula tiyalo. Nasikhuluma ngedesert bazalwane sikhuluma ngekuthi even tihlahla timili because kude nhlobo emali kuba sihlabathi nje. Hallelujah. But uthi uNkulunkulu yena nasakubone lokukoma kwethu uvula tiyalo khona lapho. Gucula sihlabathi sigobho nemali. Hallelujah bazalwane. Lokusho ukuthini? Lokusho ukuthi uNkulunkulu wethu can do anything kuze akhwentshe koma kwethu. Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu wethu nasikhuluma ngendzawo le desert sikhuluma ngendzawo letimpilo. Sikhuluma ngendzawo le le barren lengaproduce lutho. Hallelujah. But uNkulunkulu wethu uthi uyakhona ukugucula lendzawo leyo ibe fruitful. Hallelujah bazalwane. Siyoma ke bazalwane emphefumulweni wethu. Hallelujah. Some kangangokuba kuze kube ngazuthi kude lokusaphila lesingakwenda. Hallelujah. But uthi ke uNkulunkulu wethu nasitawuba nekukhala kuloko koma kwethu. Uyasiva. And akagcini ngekusiva he provides lamanti. Hallelujah bazalwane. Ngiyanaka ke nalokuthi akasiniki nje manti a bit of water. Hallelujah. But uthi ugucula kube diyalo. Lokusho ukuthi sayageleta bazalwane lemanti from nothing. Wena lamanti agelete. Hallelujah bazalwane. Ngiyacabanga lokho ukuthi I was thirsty inside. But nasenginema pools of water because usho njalo la ngenhla bazalwane uthi utawumisa titiba temanti. Hallelujah. Nasenginema pools nema nema flowing rivers emanti. Awusenogcina ngekunatha kuphela bazalwane. Hallelujah. Ngidawuthi nginathile sengiyawugeza nangaphandle. Hallelujah. Ngidawuthi ngigezile I will cool myself nakushisa ngawungena emantini ngiyobhusha. Hallelujah. Sekukhona nalentawumila because of lamanzi. Oh, yeah. Hallelujah bazalwane. Lokusho ukuthi angisatholanga nje just the water but sengawuthola nekudla. Hallelujah bazalwane because of lamanzi. Hallelujah. Mighty God. Ngiyanaka ke lokho ukuthi uNkulunkulu wethu naka provide akaprovide kube nganga lokubonga kwethu. Uprovide in abundance. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Ngalinye ilanga bantwana baka-Israyeli basesehlane bafika esigabeni sokuthi sebede imali ekunatha. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu watshela Moses wathi akastrike lijwala ngendlu yakhe and the water flew out of lelijwala. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi uNkulunkulu wethu nase afuna kugcwalisa kweswela kwethu. He can do anything. Emanti uwakhipha ejwaleni. Haleluya bazalwane. Uwakhipha ngisho ejwaleni, lijwala nje. Indalo ayivumi ukuthi emanti angaphuma ekhathi edwaleni. Bazalwane angisho mina ukuthi leli dwala belime phasi kumbe lamanti asaphuma eceleni yini. Lona lobutshe balo. Haleluya lamanti aphuma kulobutshe baleli dwala. Haleluya bazalwane. Something lengeke yenteke under normal circumstances. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu lo wenza the impossible. Haleluya bazalwane. Leli silivi lakhe akukho lokungenteki kuye. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka ke naloko ukuthi ngalesikhathi asinika lamanti lesiwacelile akabasakala. Akakali ukuthi ngiyakunika according to ukuthi wena ucele kangaka. Haleluya. Wacabanga nje lokuthi nawe ngiyakunika. Unika kugelede bazalwane. Praise God. Kuverse 19 uthi 19 ehlane ngiyawubeka umsedari nemgamba nemabovana neminqumo ngiyawumilisa tipheshula eveni leliqakathekile imferi necyprus kanye kanye. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka ke lokuthi kuleli verse leli Amen. Uthi utayibeka le misedari mahlala. Akasho ukuthi utayimilisa. Haleluya. Uthi yena utayibeka. Bazalwane nasikhuluma ngemisedari sikhuluma ngesigodo lesinsona sidule kakhulu. Haleluya. During the time lekubhala kweBhayibheli umsedari ngiyona concrete lebeyathenjwa nakwakhiwa takhiwo. Haleluya bazalwane. Lokuqina kwawo lokusho ukuthi in a way uligugu umsedari. Haleluya. Ukhombisa ukuthi your structure siqinile if kunemsedari. Amen. Lokusho ukuthi uthini uNkulunkulu uthi khona la hlale lokulo wena ngenxa yekoma. Haleluya. Utawubeka structure lesitawuphumelelisa ngenxa yekuqina kwaso. Haleluya bazalwane. Uthi ke akanogcina ngalokubeka ngitawuyimilisa imisedari. Hallelujah. Because kumila kubita kutsi kube nesikhathi. Hallelujah. So lokuhluma kumila kwemisedari ke ezisigodlo lesicine kakhulu it take years. Hallelujah. Uthi ke utayibeka. Akanobeka tingojo tayo, utawubeka lesihlahla sicine. Hallelujah bazalwane. Kuze kuthi wena lowomile ngetulu kwekoma nyalo sowunale provision yemisedari. Imisedari isho ukuthi yokwakha indlu yakho ibe structure esiqinile. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Uyatibala ke letihlahla tonke latatibeka bazalwane. Bala imincumo. Imincumo, sihlahla semncumo bazalwane sihlahla lesikhipha i-oyili. Hallelujah. Le oyili lebekusebenza ngayo lavini laNkulunkulu kuleso sikhathi beyiphuma esihlahleni semncumo. Hallelujah. Bazalwane nasikhuluma nge-oyili kuNkulunkulu sikhuluma ngekugcotshwa. Lisho njalo ilizwi laNkulunkulu lithi umprofethi waNkulunkulu abephethe bona nabayogcoba Davide. Haleluya. Haleluya bazalwane. Losho ukuthi dintfo leto latawubese uyatisupplya Nkulunkulu. Immediately wena ukhalile kuye wathi I'm thirsty. Haleluya. Lithi manje ngeke agcine ngekukuvulela lamanti lotawanatha. Utawubese sowusupplya onke lama-needs akho. Bazalwane kuletihlahla letibaliwe lapha kubalwe ngisho tihlahla letiproducer ema-fruits. Haleluya. Lokusho ukuthi it is not just quenching koma kuphela. Kuyendlulela Nkulunkulu bese ubuka tonke tidzingo tethu. Haleluya. Lithi-ke naseliyophela-ke asatibekile leti latatibeka utawube suyamilisa. Haleluya. Ngeke ngatibuta ngisalifunda ngathi manje Nkosi leni letinye utibeke letinye utimilisa. Haleluya. Uthi utawumilisa tipheshula. Ebazalwane nasikhuluma ngesipheshula sikhuluma ngetihlahla le thina nje lamangwane sinato tinhlobo taso. Haleluya. Tinengi tinhlobo tesipheshula bazalwane. Na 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 nasikhuluma ngesihlahla leti linywe esipheshula tibonakala kahle nawubheka kosifiki konhlangano. Haleluya. Tindzawo leto le kuthiwa tinemanti kakhulu because litulu lina kakhulu ku-Highveld. Haleluya. Baye-ke bawulungise lo mhlabathi kucala balungisele ukuthi kutawuhlanyelwa letinhlobo letipheshula. Haleluya. La tinhlobeni tetipheshula, sipheshula-ke bazalwane intfo ledla ngaso kunako konke buhle. Haleluya. Nginaka ukuthi sikhipha timali letinhle bo-300 and something siyothenga iplant lencane yesipheshula. Hlobo lesipheshula. Why? Because sifuna lobuhle baso. Lithi-ke utawubese uyatimilisa ke yena tinhlobonhlobo bazalwane. Lokubala letinhlobo talesihlahla letibala langengasi solo kunetinhlobo talesipheshula. Haleluya. Etulu-ke futhi esipheshuleni, sipheshula sihlala sinemacembe la-green. Haleluya. Awenteki abe brown noma ngakusebusika noma kusehlobo. And-ke lapha etulu kude ukhandza most of the time kwakhele tinyoni. Haleluya. Losho ukuthi kusaphothela lenye inhlobo lempilo because of letipheshula. Empeleni nawubona tipheshula lobuhle one kukunika lithemba ukuthi ngitawuhamba ngaphasi kwaleli thumbi yakhe. Haleluya. Losho ukuthi lapha ehlane lapha bowusha khona such that uze woma. Unkulunkulu uhlumisa. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Le mithunti letakunika kujujuteka. Amen. Sokuthi noma ngawusehlane but uyabe useveni lelingazuthi liyi-paradise. Haleluya. Lelinebuhle. And through lobuhle lomntabe bulapho akusenogcina nje ngekuphila wena kuphela. But sewuphila netinyoni telizulu. Haleluya. By tinyoni telizulu sikhuluma ngani bazalwane? Sikhuluma ngebantu baNkulunkulu ikakhulu labasengamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Bafanana netinyoni telizulu because bona bani nalokuthi kahle kahle lisito noma kumele lichamukele. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngiyanakekela ukuthi uNkulunkulu uthi utawugudula leli hlane lakho lobonkulu lelive lelibhakathekile afake impilo. Haleluya. Lokusho ukuthi kutawuba nekuhle la kule mpilo yakho. Haleluya. Ngenxa yokuthi yena bekakhwentsha nangukoma kwakho. Praise God. Haleluya bazalwane. Ngiyanakekela nalokuthi kulesinye isikhathi siyakhala bazalwane, sikhale sisehlane. Haleluya. Sigadze intfo yinye. Praise God. uNkulunkulu uqale wasinika emanti nasilapha ku-verse 18. Haleluya. Usinike lamanti because sidingo sethu leso sikhathi sikhale ngekoma. Haleluya. Wasinika emanti lekufanele acedze koma kithi. Wangasagcini lapho wase ukhipha impilo, wakhipha tihlahla lekumele tisinike kudla. Haleluya bazalwane. Haleluya. Lokusho ukuthini bazalwane? Lokusho ukuthi uNkulunkulu uyasinika sibusiso. Then from lesibusiso lakunike lakunike sona, akhiphe lesinye futhi isibusiso because sekunalesi. Haleluya bazalwane. That's why sekumila ngisho ipheshula lahlane because nike sibusiso semali. Praise God. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka ke lokho ukuthi uNkulunkulu wethu nasafuna kusita he angasebenzisa noma ngayini. Haleluya. Angasebenzisa noma ngayini. Because ekugcineni kwako konke ufuna sati lokuthi impilo yonke iphuma kuye. Praise God. Nasichubeka ke lapha ku verse 20 lithi ke kuze bantu babone kuze bantu batewubona bati futhi bacabange bese bayaconza ukuthi sandla saSimakadze lesente lokho nekuthi longcwele waka-Israyeli ukudalile lokho. Haleluya. Ngiyanakakelana bazalwane ukuthi labantu lakhuluma ngabo uNkulunkulu lakuthi batawubona la iprovision lobenayo wena because ekomeni kwakho ukhale kuNkulunkulu. Lithi manje kuze lokugcwalisa le tintfo lotidzinga uNkulunkulu wentela ukuthi bantu babone. Ngiyanakekela ukuthi ngeke kubone laba labasekukhanyeni kuphela. Amen. Labasekukhanyeni batawubona bese bayafakazeleka etimpilweni tabo ukuthi nembala lokuKristu unako konke lakudzingayo. Haleluya. Utawubona ke nanaba labangaphandle labangadi nalokuthi unempilo yeprovision kuNkulunkulu. Haleluya. Ezibakubona uphumelela babathe bayakubukusisa ukuthi uphetheni ngibani lenyanga loyihambako haleluya bazalwane ngiyalaka lokuthi umuntu lophila eveni wati ukuthi into lihamba kahle because unemandla enyanga haleluya batatibuta ke kaningi ukuthi wena ngiyiphi lenyanga loyihambako haleluya ngikhumbule indzaba nje bazalwane ngisakhuluma lamavilako Lokwenteke ngaleliviki le besithethe ngalo 7 days fasting. Hallelujah. Saturday wakhona sisuka la nkonzweni yabomake. Hallelujah. Sasiyahamba ke. Nasiseka lomhlupheko saphuma sayojika kasisi wethu lomnyelo lapha. Amen. Sekubita ke ukuthi singene lapha esitolo bengiyefuna ukudla kwetinkukhu. Ngibashiyeke la ngaphandle komakenyoni. Nami la ngekhathi ngikhanza ke le line lekuyoshaya lidze la sitolo. Amen. Ngifika ke ngima emva kwalomnye babe. Babe nje ukahle, gcoke nakahle. Amen. Uyabonakala ukuthi ngibabe lonakekile. Hallelujah. So ke nangima la mva kwakhe ngibona uyagucuka kanje uyangibuka. Amen. Nakangibuka ngiyombuka bheki nami. Usuke lapho ke uthi hey wena make la mva kwami. Yeah. Usebenzisa into ematima mama. Hallelujah. Ngicela ngidideke ukuthi ukhuluma ngani babe. Amen. Athi hey awukhwesha khwesha uyangikhama. Ngidideke lengcondo yami iqale itibute ukuthi is he right engcondweni uyabona. Ukhuluma ukusense yakhe noma umuntu nje loti lahlekelwe ingcondo sidalwa saNkulunkulu. Amen. Ngimnakele ukuthi lento uyikhuluma seriously futhi. Ngithule mina ngingamphenduli. Aphindze aphindze athi eyi bayasho vele ukuthi umatima wena make mina. Uyangengama awukhwesha khweshe. Ngimbuke ngimsuse phansi lo babe ngiyophuma naye etulu. Nako lokuthi no. Lo babe lona lendlela agcoke ngayo isho ukuthi u-right. Amen. Uphelele. Phindze ithi le ngcondo yami what if ngibabe lo nebantwana labamnakako but yena is not okay. Amen. Because ngathi lokuthi there is nothing amusing. Yeah. So ke lokho loyikhuluma kufanele ikhulunywe ngumuntu lo ongakaphelele enhloko. Amen bazalwane. Then sengicala nekubuka ukuthi uphetheni latandleni into etothengani haleluya. Ngikanje utothenga nje ukudla kwe-breakfast boma cornflakes nemabisi. Ngicela ukudideka ukuthi what is he talking about? Amen. Chubeke line lishaye bamkhulumise lebe basembi kwakhe kube ngathi akasanaki. Amen. Ngishaye ke nami nangishaye athi nakasatawuphuma lamnyama afike eme akhulume nalo security lamnyama. Ngize ngicedze kushaya. Ngithi nangiceda ngasathi ngiyahamba akhwesha angivulele nje indlela. Athi ey vele namuhla usukelene nami. Ngicabeke ukuthi ngisukelene naye kanjani lo baba. Athi letinto leti la kuwe kucala nje timatini. Ey ngiphume ngisoloko ngisangene lokuthi Kwentekani lo babe lona? Amen. Bese sengiyamnaka ithi le ngqondo yami osengixoxile sister sinami babe naku ungihlolela uthini. Amen. Nakaphuma ke lasitolo emva kokuba ngiphume aphume fast ngimbone bazalwane uyogibela imoto and he's the driver a big car lelingana naya nanaya make masiya. Bese seyingikhani Klikha la kimi ukuthi no lento lakhuluma ngayo lo babe uqinisile amen siphethe timo letimbili tingafanani haleluya loloku kuye naloloku la kimi akufani babe senje kumbuleka lokho bazale ukuthi wo usho lendzaba lena haleluya nhlanhla lembike wathi agibela speed wathi uyahamba kaningi safuna kuyokhomba sister ukuthi uyobonisa lo babe loya haleluya bazalwane nginalokuthi nje Kuvamile kutsi live lati kutsi nawuphumelela kufanele ube nensita lephuma eveni lekulekelelako. Haleluya. Litsi-ke lo verse 20 bantfu batawubona lokwekutsi kunesandla saNkulunkulu because batawusesha babuke kutsi wenta ngani lokwentile. Haleluya. Bakukhandze upure. Haleluya. Uphila nje impilo icondzile. Empeleni bakuvumemeta kutsi nginaNkulunkulu lophilako. Haleluya. Nitawugcina kugucuka bona bafakaza nakulokushoko. Haleluya bazalwane. Lisho njalo-ke livi laNkulunkulu litsi tonkhe letintfo lasentela tona ngenca yekukhala kwetfu ukwentela kutsi kube bufakazi. Kulesinye isikhatsi kube kwekudla labanengi. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngiyanaka nje kokuthi nasikhuluma ngalamanti Haleluya. Kubita lokuthi ekucaleni kwako konke simethembe uNkulunkulu. Uyathi simethembe lesimo sisiphikise. Haleluya. Ngithintekile bazalwane Thursday ngithintwa ubufakazi banokwanda. Haleluya. Ngaba nalokuthi ngimfakazi walomntwana lona ukuthi impilo yakhe yokuyinike uNkulunkulu. Haleluya. But letinto takhe atikacondzi ngani ngasephindze ngongcwele uyangiphendula ukuthi no I'm teaching Nokwanda ukuthi asibhawi esitheni for ukuthi kuprovide tidzingo tethu. Nokwanda has to know ukuthi lusito luvela kuNkulunkulu. Hallelujah. Leku lebeka kugadze eze scholarship sa government. Hallelujah bazalwane. Ngithini ke bazalwane ngithi uNkulunkulu wethu angayenta indlela ehlane haleluya uNkulunkulu wethu uthi usinika emanti eveni lelikakatsekile haleluya bese ke bazalwane sengithinga livi haleluya leli ku Psalms 34 verse 18 wakhona uthi ke uNkulunkulu mina ngihlala ngijudani haleluya nalabo labaphukile emoyeni lokusho ukuthi kafishane uthini uNkulunkulu uthi Nawuphukile emoyeni umnaku lakhuluma ngako lapha verse 17 uthi umphofu that moment umphofu haleluya but yena uyagcwalisa lamanti ekukusuthisa kulokoma kwakho haleluya ngiyajabula nje ukuthi ubufakazi bakoni lana ufakaza kona lokho ukuthi nawudzabukile bazalwane Usuke womile. Haleluya. Kuvuleka isikhala baze size sithi ngekwelive sifuna kuyobhandisha lelinceba lelivulekile. Haleluya. uNkulunkulu ke wangifundisa abazalwane ukuthi kude indlela longabhandisha ngayo linceba lekulahlekelwa ngekwelive. Haleluya. He's the only one lokhona kuyofika kulokudzabuka kwekulahlekelwa ngumuntu. Not umuntu kuphela abazali kulahleka kwento leligugu empilweni yethu. Nguye yedwa lokhona kuyofinyelela kuleso silonda. Haleluya bazalwane. Ngisafunda ke leli viki. Ngifike e, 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 esigabeni sokuthi nginake nathi into nathi ke bazalwane ukuthi kwekuqala nje esikhathini sami sekweswela noma ke my worst situation Angikhale uNkulunkulu wami. Haleluya. Ukhala kwami uNkulunkulu wami utangentela the impossible for ukuthi angisinzise kulokukhala kwami. Indlebe yakhe ihlala njalo ilalele lokukhala kwami. Haleluya. But nangikhala ku the right person. Sinayo bazalwane ihabit ukuthi kuthi kungasifikela koma sihambe siyokhala endzaweni leroma haleluya but namuhla emini uNkulunkulu wethu uyasikhumbuta ukuthi yes tawufika isimo sekuthi ube sehlane Bantwana baka-Israyeli bazalwane siyazi ukuthi uNkulunkulu abevela bakhethe encandi haleluya wabakhetha ukuthi laba bami but ngenxa yekuphila esibaphila batikhandze basehlane haleluya but ubathembisa bakhona lehlane lokuthi ngitanivulela tiyani ngisuthise lokoma kwenu. Hallelujah bazalwane. Lokusho ukuthi khona lapho kulokuhlupheka le nandikhanza ngene kuko that moment angikhale uNkulunkulu wami. Hallelujah. Kwesibili bazalwane ngifunda lokho ukuthi impilo noma ngabe seyithi yona ibarren kangakanani. Ncenye kude lesengithi nangikuthinta kuphumelele. Konke ngibathe ngithinza ngala ngithinza ngala kubonakala kwangathi kuyafa konke. Nasithi into ibarren sisho ukuthi ayiproduce, ayinadithelo bazalwane, haleluya. But khona lapho uNkulunkulu uthi kuleso simo leso unema blessings akhe yena khona lapho lawathulula kukhona lapho. Uthi manje une grace yakhe. Haleluya bazalwane. Le khona lapho ngize ngikhumbula indzaba bazalwane yaJosefa ukuthi Josefa uke wajikijelwa ehlane. Haleluya. Lekuyolahlwa eveni langaladi. Le le kuleso sikhathi umoya waJosefa wawuseveni leligangadekile. He was thirsty. Haleluya. But uNkulunkulu uvula tiyalo khona le ekuthunjeni kwaDavid. I mean kwa kwa kwaJosefa. Haleluya. Khona le ekuthunjeni kwakhe uNkulunkulu akamshili isho njalo elivi lakhe lithi nawufunda incwadi yakhe nesi 39 lithi khona lekuthunjweni waba naye njalo uNkulunkulu. Haleluya. Lithi waba naye such that wabona Potipha ukuthi uyabona ke la kunesandla saNkulunkulu. Haleluya. Lithi wasumnika konke lanako ukuthi ngamela la wena because ngiyasibona lesandla lesila kuwe ukuthi it's not just an ordinary hand. Haleluya bazalwane. Losho ukuthi umesuthisa khona lekuthunjweni. Haleluya bazalwane. So ke nami ngikuthole kwaba sifundo empilweni yami ukuthi uNkulunkulu unawo umusa wekungena ngichume khona lesimeni sekuba sehlala. Haleluya bazalwane. Empeleni kude isimo sami uNkulunkulu langeke aze asigcwalise. Praise God. Lokunye futhi bazalwane sisesendleleni yethu yelihambo loluya ezulwini. Haleluya. Vele lihlane sitawungena kulo because siwonile sisibonile lesibonakaliso sekuthi haleluya. Bazalwane besengishilo ngathi bantwana baka-Israyeli benhliziyo yaNkulunkulu. Amen. Lokusho ukuthi bunanzi bekuhlala ebukhoneni baNkulunkulu bayabati. Haleluya. But kwenekile kwabita ukuthi batholakale baseveni lekuthunjwa. Haleluya. Umusa waNkulunkulu wahamba nabo leveni lekuthunjwa. Ngithini bazalwane ngithi nathi uNkulunkulu usidale wasibeka emseni wakhe. Lokusho ukuthi inthando yaNkulunkulu ngathi ukuthi siphumelele. Haleluya. Sibe nebuNkulunkulu because usidalele lo mhlaba wathi asibuse kuwo thina. Haleluya. But because of timo letentekile from ensimini yase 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 Eden haleluya sitholakele silahleka praise God satholakala sihamba siba sekuthunjweni haleluya bazalwane sisesekhona lapho ekuthunjweni uNkulunkulu wethu uthi uyasibita futhi back kuthi sale sibuya ke nyalo kulempilo lenekucicini haleluya as long as ke sikulomhlaba bazalwane sisebenza lendlela leya leKenani lethu just as bantwana baka-Israyeli kwabila sibenze ehlane nabaye eKenani nathi nasi sekulomhlaba vele sitawubhukula ehlane haleluya bazalwane ukubhukula kwethu ehlaneni nathi tilimo ke letitawuqhamuka bazalwane uqhamuka kwato thina futhi nje sikhale sikhale kuNkulunkulu wethu uthi ke utasiva ngeke ashiye and i-supply yaNkulunkulu wethu i-consistent bazalwane ayimi haleluya ngiyanaka ke futhi nalokuthi ezikhala uNkulunkulu uvula imifula yemusa haleluya the rivers of grace bese usivulela yona uNkulunkulu akagcini ngayo kuphela phindze ayeleke ngeglory yakhe haleluya uyakithi ikhanze uzuza umusa esimeni lebesithi akukakufanele haleluya but utikhanze unikwa nje umusa ngenxa yona umusa uNkulunkulu lase akwentele wona ngenxa yekuva kukhala kwakho umusa bazalwane ukuthi esimeni esingathembisi kuphume lokuphila umusa bazalwane haleluya haleluya nawufunda incwadi yaJohane chapter 7 ngawucela make sifunde usifundzele Johane chapter 7 usifundzele nje verse 38 na 39 haleluya Jesus. Johane chapter 7 verse 38. Lokholwa ngimi njengokusho kwemibhalo. Etipilini takhe kuyawuhlala kugobhota imifula yemanti ekuphila. Jesu abekhuluma ngamoya labetawumemukela. Labatawumemukela laba lababekholwa kuye, ngobe Moya abengakefiki, kwatise kutsi Jesu abesengakakhatimuliswa. Haleluya. Evikini eliphelile bazalwane besifundza ngamoya. Haleluya. Uthi lo verse 38 lokholwe ngimi tawugobhota imifula. Haleluya. Yimanti ekuphila. Haleluya. Le mifula uNkulunkulu lasithembisa yona. Ithi na ukholwa ngiyona utawugobhota. Then lo 39 uyachaza sina ukhuluma ngalo mfula ukhuluma ngani. Lithi ke leli ukhuluma ngalo moya longcwele. Nami lesikhulume ngaye evikini lephelile ukuthi nakafika yena utasentela konke lelokunye. Haleluya. Utasifundisa nekuthi kulesimo lesi ukhala kanjani uNkulunkulu. Haleluya. Asifunde asijujude ukuthi njengoba sewungenile kulesimo lesi qina. Haleluya. Moya Ongcwele bazalwane lamanti lasinika wona uNkulunkulu. Lesi thina sikhala kuye ukuthi Nkosi ngomile sithandazela ukuthi gcwalisa Nkosi neyasikhala lesesivulekile. Sithi abafake lo Moya Ongcwele la empilweni tethu. Haleluya bazalwane. Umfundisi wethu ke yena etikhathini tethu tekuhlephuka noma ke lapho sibroken khona uyasijujuda. Haleluya. Sithenjisiwe ke bazalwane kwathiwa as long as sikhalile yena utasinika lamanti. Praise God. Hallelujah. Ngiyanaka nalokuthi ke bazalwane thine ezibantu bekuhamba ezema Gentiles bazalwane. Hallelujah. Moya ongcwele bengase I mean uNkulunkulu beside sabelo kuye bekubente indlalifa. Praise God. But ukwentile yena ngenthando yakhe ukuthi nathi sigcine singena lapho. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Nawufundza lo verse 19 lapha uthi ehlane uyawubeka imisedari. Haleluya. Ungazi uthi uNkulunkulu umilisa lehlane tinto lebedingasito takhona. Haleluya bazalwane. Le nathi sasifana na nemanyeva letihlahla temanyeva. Haleluya. But khona lapho uNkulunkulu wasigucula sase siba mnandi ihlahla lathi sewuyatimilisa lapha ku verse 19 nawufundza incwadi yaIsaiah chapter 55 haleluya verse 13 wakhona haleluya lithi manje ngamilisa emanyeveni haleluya lithi manje lapho kungemanye esikhundleni sesihlahla semanyeva Ngamilisa lipheshulu. Uthi umilisa letihlahla lathi tutatimilisa ngakho verse 19. Haleluya. Uthi kuncancabutane kwamila lama lamabovane. Haleluya bazalwane. Lokho ke uthi ke nasekuphela leli verse verse 13 uthi kwekusikhumbuta ke lokho. Lokho uthi sihlale njalo simjumisa uNkulunkulu. Sinema Gentiles nebazalwane kwakungasiso sabelo sethu. But ugucule emanyeva asehlane wase wena thine-ke le kufanele sigcine sithela tithelo. Haleluya sisiba tihlahla letimila ensimini lenothile. Haleluya bazalwane. Lokho anguthathi njengelite because ngiyaqonda lokuthi sasifanele ukufa. Haleluya but yena wasilanza ngekwemsa wakhe. Haleluya bazalwane. Empeleni uNkulunkulu ubusisa umuntu le umphefumulo wakhe alambele kwenta kulunga. Haleluya. Umuntu le emphefumulweni wakhe alambele kubuyisana naNkulunkulu. Emphefumulweni wakhe le alambele kukholwa nebungcwele. uNkulunkulu uyakubona lokho lokulamba lokho uNkulunkulu uyakubona futhi uyakusuthisa. Haleluya bazalwane. Kumnandzi naloko nje kuphila uNkulunkulu lokho ukuthi kuyaphela lokwetigaba kwalamhlabeni ukuthi ngitelwephi. Haleluya. Bese kusala lokho ukuthi inhliziyo yakho ilambe kangakanani. Then uyasuthisa according to kulamba kwakho. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu wethu ke imiphefumulo yethu lebarren uyayena ibe fruitful. Haleluya. Ngenxa yemsa wakhe ngamoya wakhe. Praise God. Bazalwane lokunike kunakile ukuthi lamanti lesikhuluma ngawo ukuthi uthi uNkulunkulu uyasinika wona wavule ngisho eligagade endlini eligagathekile awageletise etule etintsabeni. Haleluya. Ukhuluma ngekuthula. Haleluya. Ukhuluma nganakuthula lokutholwa umuntu lokuphuma esonweni angene kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Nakuthula lotivela kona nawucala kungena la njongweni yaNkulunkulu noma la nthandweni yaNkulunkulu. Uthatha lesinqumo sekwehlukana nesono. Kunekuthula lokuthile lokufikako bazalwane. Utivele lokuthi uyathi ngathi ngibuya khashane la bengihlupheka khona. Lokuthula lokho ngiwo lamanti lakhuluma ngawo. Haleluya. Nakathi ukhwentsha lokoma kwethu. It means nakuyateka kwengcondo nekuhlupheka noma ungiko levele bazalwane sihluphekile sisevele. Haleluya. Uyathi kuke kuthiwe namuhla ke lesimo lesikuphethe njengoba tinto nje tingahambi kahle. Khuphuka intaba uyileka lomahashi. Uyosenjelwa. Haleluya bazalwane. Uke ugiliswe tiga uyogezwa ngetinkukhu letinjani njani. Kwathiwe hayi ke akukahambi kahle. Utshelwa kuyena ngenyanga lobo udekwe hayi akahambi kahle. Awuphinde uye kulomunye ke lonemandla kakhulu kunaloku kalavumisa. Ebazalwane kuyahlushekwe vele. Haleluya. Uyaluka uyaluka uyaluke ekugcineni kwakhona nangabe bekugula ukhanze ukuthi vele uyafa. Kungako bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu lowangentela umusa ukuthi ngatalwa ngumtali lengakhanza ukuthi akakholelwa mbamba enyangeni. Haleluya. Kwangisika because I wasn't exposed kulokuningi kwaletinto. Haleluya bazalwane. Makwami abenginalihlobo lokuthi noma ngasukelwa umuntu endleleni ngiyakhumbula one time sathi sisestation sasibuya ekhaya sesibuyela emsebenzini sasihlala lapha eThabanguni bazalwane. Kwaqhamuka lomunye babe wafike wamtshela ukuthi hey make ngiva buhlungu mani. Sasingamati lo babe amen. Wathi make sekwende njani? Wathi ngibona impilo yakho ivaliwe nje. Wena uthi letinto takho aticondzilele. My mom abe umfelokati bazalwane. Lokuningi tentele babe bebekenze uye wamshiya nebantwana nabaningi bebangu-six bazalwane. Ngafike nami ngaba we-seven wakhanza ukuthi ngitalwa ngibabe nami lo lomlolo hlobo amen. Yonke ke lemthwalo beyilamahlombe akhe amen. Uthi ke ngibona lempilo yakho ivaliwe. Wena uthi letinto takho atichumi ngani. Kwekucala nje lentakutshela kona labanekhakhakho kunento labayenda. Haleluya. Ngengcondo yami yebumntwana bazalwane benginabo grade 7 kusho ukuthi ingcondo bese icala ukuhlukanisa nje. Amen. Ngaba nalokuthi hawu nobabe ukhona kubona impilo yami akangamandi. Haleluya. Ngase nginaka ke i-reaction yamake because ngangigadze ukuthi ezomuntu lavakala amvela nalo tamnika ukukhululeka kule timo lakhuluma ngayo. Wathi make manje into lokukhuluma ngokuthi angenteni. Ngente njani nyalo ngithathe bhusha ngihambe ngiye ngibele ibhasi ngibuyele ekhaya ngiyogeca bonke labalekhaya ngaphusha uthi angenteni. Haleluya. Wasuthi lalela ungangitsheli tindzaba lengakati buti kuwe. Phuma empilweni yami. Wathatha isikhwama sakhe sihamba. Haleluya bazalwane. Lokho kwangenda ngafundza ukuthi as long as noma emhlabeni kunebamu labakhuluma tinto libe perfect. Haleluya vele mama babedonsa nzima bazalwane. Ngeke ngisho ukuthi bekunekusentshelwa noma bekunjani but simo nje noma besithi uthwele umthwalo lomkhulu kunayo. But lokucansuka lakwenda lapho she gave me a lesson. Lena sekudzaleni bami ngakhula from that day wahlanyela empilweni yami ukuthi yebo batawukhuluma bathi kunjani njani empilweni yami but then bathi yendani. Haleluya. Kwanganquma ukuthi no matter what happens empilweni yami ngiyotshelwa inyanga ukuthi kwendekeni because ithangeneni ngerafa. Haleluya bazalwane. So ke mina lokuthi bahluphekile bantu and uNkulunkulu wasophinde uyamsita bazalwane wamnika indvodza lengakhanza ukuthi nayo. Amen bazalwane ngicela ukuxolisa sengikhohlwe kubika ukuthi vela kabi khona kuleni weekend uba khona kuleta ngenxa yemsebenzi. Amen. Wamnika nendvodza nayo lengakholelwa etintweni tetinyanga. Sathi zathi sike sadibana nesimo sisesekhaya sekugulelwa ngumntwana. Wagula lo mntwana ugula lebenga understandeka bevuvuka lama joints. Haleluya umntwana lengamkhanza anaye baba. Abevuvuka lama joints kunga understandeki ukuthi yini sesihambe etibhedlela for some time. Egcine liphuma ligama ukuthi lalela lo mntwana utawuchwala. Nani tawuchuba lento yekulowo mzuzu balazalwane sesiyakholwa. Amen. Nani tawuchuba lokukholwa kwenu utawuchwala lo mntwana. Nangabe nithi nina anikhona ukumhambisa lo mntwana. Mletheni nisinike nale moto. Sitamhambisa thina. Athi ke lo baba lakhaya imoto yami ayishayelwa noma ngangibani. Haleluya. Ngiyakhumbula ukuthi maketela wagcina khuluma amagama labuhlungu. Wagcina bakhulula wathi ngithatheni nente anything ngicabanga ukuthi tamele laphila. Ngiyajabula lokuthi wahamba bamiyisa labamiyisa khona lo mntana labafike bathi unemthwebho njani njani. Wabuya lo mntana wanikwa letimbita leti kuthiwa katinathe. Kwasala lesimo instead saba worse. Haleluya. Sathi sesiworse lesimo kwase kuyafika lo sinabo basho ukuthi hayi ke lo mkhwebho lo kusho ukuthi ubuye eMozambique. Because angazi lokuthi kwaba yini bazalwane mabahluleka letha tinsita tesikhashana bese basisho eMozambique. Haleluya. Kwathiwa ke lo mhwebho lanawo lo mntwana uye eMozambique. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenteka ukuthi kube netinkonzo esontweni. Ngase ngiyamthatha lo mntwana ngihamba naye. Haleluya. Nangifika umthandazo lona wenda uNkulunkulu ngafike ngathi Nkosi njalo sengithandazela ukuthi angithandazeli ukuthi a a a kube nalokhu tamphilisa. Ngithandazela ukuthi lelo kumbanga ukuthi abe nje akuvile ebaleni. Haleluya. Ngiyakhumbula ukuthi sasinasuka kule kwakuyi night prayer, sasinasuka kule night prayer leyo wenza ilanga ngemsombuluko wakhona. Ngamthatha lo mntana ngabuyela naye esibhedlela. Haleluya. Ngathi kwathi nje la mphefumulweni wami sengishintshe esibhedlela ngike ngiye eMbabane. Haleluya. Ngathi nangifika ngakhanza ukuthi kunanabo dokotela labeta batobamba kwesikhashana labasuka kulamanye emave. Haleluya. Ngakhanza kunadokotela abelindiya. Ngaba nemusa ngahamba nemusa because sasibaningi but wata nje aphuma la ngekhathi la kunabo nesikhona waconza la kimi wafike wathi let me see emaphepha akho. Ngamnika wasothi what's the problem, ngamtshela ngithi ngihamba nalanga umntwana kunje kunje kunje, wathi asimngenise ngekhathi senzelela layini bazalwane. Two, sabonwa ngumuntu bengakafanele sitobonwa nguye, bekufanele suye kuye sowubuya kubonesi odokotela bebabathathu lebekiwa kubo. Amen. But waphuma dokotela ngekhathi wasiconza sila situlweni. Haleluya. Wasungena nathi-ke ngale kwasekubila-ke siyochaza ukuthi okay sihambe lana lana la eNazareni bathinte bamenta kokuthi bamnika ini. Haleluya. Wasubhala liphepha wathi asihambe siye lab. Bafike bathatha ingadi yakhe, ngiyakhumbula ukuthi bayifake ekuseni bekubo past 8 kwaze kwayoshaya 4 half past 4 so lingakaphumi. Haleluya. Bangena bete batocheck-a tingadi baphindze baphume. Ngagcine sengiworried emphefumulweni yami ukuthi kanti kwentekani ukuthi abakamkhohlwa. Ngibuyele kulo bhuti athi ile yenu isaphekeka lela bakufuna kule yenu solo kuyayipheka lo mshini. Haleluya. Yathi nayiphuma nga half past 5 sahamba sesiworried ukuthi nalo dokotela sisenomkhanza lokusithumela lento. Nangifika ngakhanza ukuthi sekude bantu ngale OPD but ngamkhanza yena sona khona le ngekhathi. Haleluya. Ngeta namaphepha ngamnika. Wavele wathatha ipen bazalwane wakipilitela tinota abangu-3 kulamaphepha ale aloku analyze le ngadi. Haleluya. Wase uthi la kimi i-problem u-9 na-9 na-9 lokuthi lo akamele kube mncane kangaka, lo akamele kube mncane kangaka, that's the problem. Haleluya. Wase usinika i-medication sahamba waphila ngakusasa becala hamba. Ngase kwamenta leyo ngadi ukuthi kuphila akukho kubantu baseveni. Haleluya. Kuphila konke kuNkulunkulu and kwabuya kwaba bufakazi nasekhakhami ukuthi tinyanga bantu. Haleluya. Batawuhamba kuphele kwabo ekugcineni kwabo konke kume uNkulunkulu ekucaleni, kume uNkulunkulu ekugcineni. Haleluya bazalwane. Lokho kubakunika lesibindi sekuthi ngide simo longachamuka naso utothi kimi sekudinga ngiphume uNkulunkulu ngiyofuna usizo eveni. Haleluya bazalwane. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngaloko. Therefore letinsita titawuchamuka basibute ngato bathi manje wente ngani. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwamina ngabe uNkulunkulu akhethe ukuthi yinto lengihamba ngayo bazalwane ngiyawuhamba. Amen. Ngobe uyahamba uhamba uyofuna tinsita eveni utawugadwa weniwe konke ufe kunjalo. Haleluya. Usiyani ke kufa bazalwane sowungcolile. Haleluya. Kanti uvela uyakufa nje uhlobile. Siye sithi sibalekela kufa sithi thole singena ekungcoleni. Haleluya bazalwane. Kwangathi uthi uNkulunkulu wethu nje angasita lokho akuvuselele emphefumulweni wethu langa ngelanga. Haleluya. Nakuphumula ke lesikuthola bazalwane ngekushiya live leselisihlukubete kangaka. Ngiwo lamanti ekuphila. Amen. Ahlabele ahlabelele Davide ehlabelelweni chapter 63 athi ngifuna wena Nkosi yami lo mphefumulo lenginawo womele wena. Haleluya. Kuthi noma yini lena engaba khona ngifuna nje wena. Haleluya bazalwane. Koma kucedwa ngemali ekuphila. Loyo lowonathayo futhi angaphindi ome. Haleluya. Bazalwane nginaka nalokuthi siyadzinga ukuthi haleluya ngicela ukwenza kunalo ivinali bazalwane encwadini ya-Efesu 5. Ngiyabona bazalwane isikhathi sesihambile but vele bese sihambile. Amen. Encwadini yabase-Efesu chapter 5 kunemavesi nje langithule ngicela siwashere kanye kanye make sifunda 26 na 27. Haleluya. Oh Jesus. Kubasefeso chapter 5 verse 26. Jesus. Kuze atelingcwelisa alihlamba Amen. Ngicela ukucalela lapha ku verse 25 ngoba le ndimana lengenisa le 26 ilapha ekugcineni na 25. Amen. Amen. Madvodza, tsandzani bafati benu, njengobe naKhristu alitsandza libandla. Alithanda. Alitsandza libandla. Wanikela ngekuphila kwakhe ngenca yalo, Amen. kuze atelingcwelisa, alihlambulule ngesigezo semanti, ngelivi, khona atetimisela libandla lelinebukhosi, lingabi nabala nome sici. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngilandzela ukuthi angalandzeli lokuthanda wemajuda. Amen. Ngilandzela ukuthi uthi lithi manje watinikela because of that watinikela. Kuze ukuthi ate ungcwelisa ngale mpilo yakhe. Ate ungcwelisa leli bandla. Alihlambulule ngesigezo semanti. Lokucala sigezo semanti yakasihlambulula ngalo. Hallelujah. Bese lithi ke laceleni kwalesigezo semanti lithi khoma lithi ngelivi. Lokusho ukuthi lesigezo haleluya bazalwane semanti livi laNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi ke bazalwane lokusho ukuthi sidzinga lelivi laNkulunkulu kuze sitawugezwa ngalamanti. Ngithini kuleli point lami leli bazalwane? Ngithi lamanti lasinika wona uNkulunkulu eze aba abundant akasesiwo ekoma kuphela but sekusigeza. Haleluya bazalwane. Sigezwa ngani ke? Sigezwa ngalelivi. Haleluya. Ulandze nje lokho lokuthi asicineni lavini laNkulunkulu because ngilo lelitasigeza liphinde lisesuthise koma kwethu. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka lokuthi kuyabita lokuthi simeditate ngalo lelivi. Lokumeditate ngalo ngilo lokutawuletha lokuhloba le cleansing lakithi. Haleluya. Incwadi yemaHebheru 10 verse 22 uthi ke ngaloko ke asondzele kuNkulunkulu. Haleluya. Sisondzele ngenhlitiyo lemhlophe lenemkho legcwele ukukholwa. Haleluya. Sithi manje sinyenyetiwe, tinhlitiyo tetfu tinyenyetiwe tahlanjululwa kunembeza lomubi. Bese kuthi ke lemitimba yethu yagezwa emantini lahlobile. Lamanti lahlobile lesesivile ukuthi livi laNkulunkulu. Lamanti lahlobile lesesivile ukuthi ngumoya longcwele waNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kunaloko nje ukuthi sisesesimeni sikhale uNkulunkulu sivumele asinike emanti latasigeza konke. Uyathi ngalesinye isikhathi siyawadzinga lamanti ukuthi asigeze ngenxa yethi vele silahlekile sisehlane asimati uNkulunkulu. Haleluya. Atasigeza futhi atasiphotisa koma lamanti ngenxa yokuthi yebo sibantwana baNkulunkulu but singene esigodini leso sikhathi. We are in the valley. Lathi lena khona lapho inside the valley keep ama springs of waters. Haleluya bazalwane. Kunaloko nje ukuthi ngisayinaka lenzaba yemanti amcoka bazalwane. Haleluya. Ngeke sophile ngaphandle kwamanti. Nasofika esigabeni sethi wome kuze kome lolwanga. Haleluya. Lisho njalo lithi ngisho emtilini tabo setomile. Haleluya bazalwane. La singa khona lamandla kaNkulunkulu ucobo. Haleluya. Ngakufunda incwadi yeSambulo chapter 22 the last chapter ithi ke nawufunda verse 1 wakhona le ngilozi yabese ke seyiyamkhombisa yamkhombisa umfula wekuphila. So sikhuluma ngalamandi bazalwane. Amen. Ithi ke yamkhombisa le ngilozi yaNkulunkulu umfula lonemanti ekuphila. Haleluya. Lithi manje wawukhanya lo mfula ukhanya ubona ngale njengeglass. Haleluya. Lithi ke kulomfula wawugeleta usuka la sihlalweni sebukhosi kaNkulunkulu. Haleluya. Ugeleta then lithi ke ngalana ngala kwalomfula kwakunesihlahla sekuphila. Praise God. Ngeke bazalwane sifike kulesihlahla sekuphila kuyawukudla sihlahleni sekuphila singakendluli kulamanti. Haleluya. Siyawadzinga lamanti ukuze sibisele siyodla nasihlahla lesashoda esimini yase-Eden. Sadla sinye bazalwane lesasivule emehlo sasikhomba tintfo bebe Nkulunkulu angakafisi lesasibona. Wasixosha ke sasixoshela sisidaze sidle nasi lesinye lesiyaseka sibe semaphakadzeni sibe si on the wrong side yaNkulunkulu. Haleluya. Lithi-ke kufuna silangatelele kuyowudla nasa-ke isihlahla sekuphila. Nasi lesibonwa nguJohane embonweni wesambulo lapha athi khona ugeleta lo mfula usuka lasihlalweni senkosi. Haleluya bazalwane. Haleluya. Sengigcina bazalwane kunencwadi emaHebheru. Amen. Uchapter 4. Haleluya. Ngiyacela bazalwane sivale ngayo ngiyifundza nje kafishane. Amen. Siqala kuverse 3 Hebrews chapter 4. Oh Jesus. KumaHebheru chapter 4 verse 3. Ngobe siyeta sikhatsi lapho bangeyuwemukela imfundziso lephilile, kodvwa ngekwenkhanuko yabo bayawutibutsela bafundzisi babo, bafundziswe loko labatsandza kufundziswa kona. Bayawufulatselisa tindlebe tabo Amen. ecinisweni. Amen. Akusilo. Amen. Akusilo mama. Noma ngikhothe. Verse 3. Noma ngikhothe. Amen. Amen. Siyangena ekuphumuleni kwakhe njengoba washo wathi ekuthukutheleni kwami ngafunga ngathi angeke basangena ekuphumuleni kwakhe. Noko imisebenzi yakhe yase yase iphelelisiwe kusukela ekudalweni kwemhlaba. Amen. Amen. Chubeka. Ngobe ngiko lokushiwo umbhalo ngelilanga lesikhombisa kutsi ngelilanga lesikhombisa uNkulunkulu waphumula kuyo yonke imisebenzi yakhe. Kodwa uphindze athi kulendzawo bangeke basangena ekuphumuleni kwakhe. Kuyakhanya-ke kutsi nanyalo umnyango usavuliwe kutsi labo labatsandzako basengangena ekuphumuleni kwakhe. Ngobe phela labo labaliva kucala livangeli abangenanga ngenxa yekungalaleli kwabo. Lo amen. Amen. Ngilandze nje lenzimana leyo bazalwane ukuthi ngike ngakhuluma ngathi lamani lesikhuluma ngawo nakuthula lokutholako emva kube ungene uNkulunkulu usindisiwe. Amen. Nginaka-ke ukuthi lapha la sigcina khona kufundza lithi-ke thina lesikholwako siyangena ekuphumuleni kwaNkulunkulu. Kuphumula kwaNkulunkulu bazalwane yini? uNkulunkulu lithi livi lakhe kuGenesis udalile wadala tonke letinto latidala. Lensomo ekucala lilanga wadala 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 wadala. Lithi-ke kwase kuthi kule lesikhombisa wase uyaphumula. Haleluya. Ithi uthini ke moya kimi uthi kuleli langa lesikhombisa siphetho. Haleluya bazalwane. Siphetho sawo wonke lo msebenzi lawucala uNkulunkulu eGenesis uthi uyiwe ekuphumuleni. Haleluya. Kuphumula kwaNkulunkulu ke ngikuphi bazalwane? Naliphakadze lasibekele lona uNkulunkulu. That is his seventh day, lelanga lokuphumula. Haleluya bazalwane. Lithi ke leli lana ke uthi uNkulunkulu kweja in my anger noma ke ngekukwata kwami ngikhiphe amagama ngemlomo wami ngathi ngeke basaye ekuphumuleni. Haleluya. Ngeke basangena kulokuphumula kwami. Lokusho ukuthini bazalwane? Lokusho ukuthi ngenxa yesono, sono bese sisivimba ukuthi asisafanelanga kuyongena kulo seventh day waNkulunkulu kuyophumula. Haleluya. But lithi ke liphinde lithi khona lapho kungako athi uNkulunkulu waphumula kuleli langa lesikhombisa. Lokusho ukuthi ngekudala uNkulunkulu bese uyaphumula kulesikhombisa. Abesho ukuthini? Usho ukuthi sitawuphila thina siphile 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 siye siyofika 7 days siyophumula. La lithi livi laNkulunkulu khona siyawuhlala kumnandi sekude kukhala sekude ini singene ekuphumuleni elangeni laNkulunkulu lesikhombisa. Haleluya bazalwane. Lithi ke wake wathi ke ngenxa yekukwata wathi angeke ke basangene ekuphumuleni kwami. Lokusho ukuthi yena initially emphefumulweni wakhe usibekele kuyophumula. But ngenxa yekona kwethu sibe se ube sesowuthi ngeke sisangene. Bese uyachubeka ke lo verse 6 sowuthi ke kodwa noma enjalo kuyacaca ngokuthi nanyalo umnyango usevuliwe. Haleluya. Haleluya. Nanyalo umnyango usevuliwe. Lo verse 5 wakhona uthi kuyaja kanjalo futhi uphinde asho yena noma ashintshe langenhla wathi ngeke sisangene ekuphumuleni kwakhe. Lithi uphinde asho ukuthi athi bange lithi manje lithi beka ku verse 5 ngeke bangene. Bese uthi verse 6 kulenza kwanyalo kuyacaca ukuthi lo mnyango soluvuliwe. Haleluya bazalwane. Losho ufunako kungena kulokuphumula kwaNkulunkulu. Haleluya. Utawungena kuphela nakavuma kungena ngalomnyango. Haleluya. Lithi manje lalabaliva kucala bala lokungena ngenxa yekungalaleli kwabo. Therefore sibe nenhlanhla ke thina ukuthi nyalo lo mnyango sowuvulelwe thina. Singene kuphumuleke siyowunatha emanti aphakathi. Haleluya bazalwane.